刀。哈，þú ert að missa manninn. Við hjá kaupfélaginu, við stöndum hægir. Mér líður eins og hann hafi sveikið mig. Skilið mig eftir í einhverju skuldasúpu með kaupfélagið andatöfan í hálsmála á mér. Eftir að vegi grein daginn, spillinguna innan kaupfélagsins. Einhverjir sem vilja... Mér langar að ræða þessum girðingar. Samfélag er sjúkt. Það er búið að loka reiklinni. Rugglið. Þetta er mafía. Við ættum að leyfa þær að fara á hausinn. Ef þú ætlar að búa hérna áfram, þá skalt þú bara hugsa þinn gang í konar. Kæri félag. Við bændur tökum aftur völdin í okkar hendur. Nú er snarvitlis. Er þetta eitthvað grín? Nei, þetta ekki. Þú voru að vera að grínast mikið undanfarið.